À 60 ans, âge où beaucoup d'artistes choisissent de ralentir, Pascal Obispo a fait exactement l'inverse. Alors que ses admirateurs s'attendaient à une nouvelle tournée, un album hommage ou un projet caritatif, c'est un événement d'une toute autre nature qui a secoué la presse française et bouleversé le monde du spectacle. Après des années de silence prudent sur sa vie privée, le chanteur a révélé que sa nouvelle compagne était enceinte. Une annonce intime, inattendue, à la fois douce et déstabilisante, qui ouvre pour lui un chapitre inédit et qui invite le public à revoir son regard sur un artiste que beaucoup croyaient connaître. Cette révélation, livrée avec une pudeur rare et une sincérité touchante, n'est pas simplement l'histoire d'un homme mûr qui devient père à nouveau. Elle raconte une renaissance, un chemin intérieur, un long parcours fait de doutes, de pertes, de reconstructions, d'espoirs brisés et retrouvés. Comprendre cette annonce, c'est retracer la trajectoire d'un artiste qui a toujours mis le cœur au centre de sa musique et qui, pour la première fois depuis longtemps, met à nu son propre cœur. Pour saisir la portée de cette révélation, il faut remonter quelques années en arrière. La cinquantaine de Pascal Obispo n'a pas été un long fleuve tranquille. Entre tournées interrompues, réorientation artistique, collaboration avortée, rupture médiatisée et période de silence stratégique, le chanteur avait fini par adopter une forme de distance protectrice vis-à-vis du public. Obispo, pourtant habitué aux unes des magazines, avait choisi une sobriété nouvelle. Moins d'interviews personnelles, moins d'expositions intempestives, plus de contrôle sur son image. Cette discrétion, rare dans l'industrie musicale française, était devenue sa cuirasse contre la surexposition et les jugements hâtifs. Mais derrière cette façade de maîtrise se cachaient des moments de fragilité. Ses proches évoquent souvent, avec tendresse et retenue, un homme profondément sensible, parfois tourmenté par les attentes du public, souvent exigeant envers lui-même et rongé par l'envie de se réinventer sans trahir ses valeurs. À 55 ans, certains le disaient, en repli, d'autres en transition. Quelques chroniqueurs parlaient de même d'un moment de fatigue créative. Le public, lui, attendait un signe, une étincelle, un renouveau. Il n'avait aucune idée de ce qui se préparait. Pascal Obispo n'a jamais fait partie de ces célébrités qui étalent leur quotidien sur les réseaux sociaux. Discret par nature, protecteur par instinct, il n'a révélé l'existence de son nouveau couple que très tard, lorsque la stabilité, la confiance et le naturel de la relation lui ont permis d'en parler. On raconte que cette rencontre s'est faite loin des plateaux télévisés, loin des loges, loin des cercles habituels du show business. Une rencontre simple, presque banale, dans un lieu où personne n'aurait pensé croiser une figure de la variété française. C'était une période où l'artiste cherchait à se reconnecter, à l'essentiel, à la nature, à lui-même, à une forme de paix intérieure. Elle, au contraire, arrivait dans sa vie avec une lumière inattendue, une douceur qui contrastait avec sa propre tempête. Les témoins parlent d'un coup de calme plutôt que d'un coup de foudre. Comme si Obispo, après des années de tumulte, avait trouvé une présence qui ne l'exigeait pas, ne le bousculait pas, mais l'apaisait. Elle n'était pas dans l'industrie musicale, n'avait aucune ambition médiatique et n'avait jamais cherché à profiter de la notoriété du chanteur. Peu à peu, la relation s'est installée dans la tendresse, dans le respect mutuel, dans le plaisir de la discrétion. Et alors que le public spéculait sur son silence, Obispo construisait simplement une vie, une vraie vie. Lorsque l'artiste a annoncé que son épouse, ou compagne, selon certains communiqués, était enceinte, les réactions ont été immédiates. Les réseaux sociaux ont explosé, messages de félicitations, de surprise, de joie, mais aussi d'incrédulité. À 60 ans, vraiment ? Je ne m'y attendais pas du tout. Quelle belle nouvelle, il le mérite. Enfin un bonheur pour Pascal. Obispo, avec son élégance habituelle, n'a pas cherché à faire de cette grossesse un spectacle. Pas de séance photoposée, pas de communiqué orchestré. Simplement quelques mots choisis, sobres, qui résonnaient comme une confession. Il a expliqué avoir été lui-même surpris par cette nouvelle. Que la vie lui offrait une seconde chance, qu'il accueillait cette paternité tardive comme une bénédiction, qu'il se sentait profondément reconnaissant. Pour beaucoup, ce fut un choc positif. Pour d'autres, une interrogation. Comment un artiste si pris par sa carrière, si obsédé par la création, si habitué au déplacement permanent, allait-il intégrer ce rôle bouleversant de père de nouveau-né ? Obispo, interrogé plus tard, a simplement répondu « Je vais apprendre, je vais aimer, le reste suivra ». La nouvelle paternité de Pascal Obispo s'inscrit dans un tournant plus large de sa vie artistique. Depuis 2 ans déjà, il exprimait le désir de ralentir les grands projets, de se recentrer sur des créations plus personnelles, plus intimes. Il parlait souvent de retour aux fondamentaux, d'une musique plus épurée, plus émotionnelle. Certains titres inédits, que seuls ses proches ont pu entendre, témoignent d'une sensibilité différente. Moins flamboyante, plus mature, presque méditative. Il disait récemment que ses inspirations avaient changé. Pas de nostalgie, pas de regret, mais une sorte d'élan nouveau, un souffle créatif nourri par la tendresse plutôt que par la mélancolie. Et c'est là que tout s'éclaire. L'arrivée d'un enfant n'est pas un événement isolé dans sa vie. C'est le cœur battant de sa nouvelle direction.
Une renaissance affective qui nourrit une renaissance artistique. L'annonce a suscité des réactions dans tout le pays. Journalistes culturels, animateurs radio, anciens collaborateurs, amis du milieu artistique, tous ont souligné la même chose. La sincérité de l'émotion qui transparaît chez Pascal Obispo lorsqu'il parle de cette nouvelle vie. Il ne s'agit pas d'un coup de communication, pas d'une stratégie d'image, pas d'un projet médiatique. C'est un homme qui, à 60 ans, accepte d'aimer encore, d'espérer encore, de recommencer encore. Les Français, qui ont toujours eu une affection particulière pour cet artiste, semblent touchés par ce chapitre de maturité. Beaucoup s'identifient à cette idée de seconde chance, de renouveau tardif, de bonheur qui arrive quand on ne s'y attend plus. Le chanteur l'a affirmé, il souhaite prendre le temps d'être un père présent, le temps d'accompagner cette grossesse, le temps de savourer une période de vie qu'il n'avait pas planifiée. Les tournées seront adaptées, les projets seront espacés, les priorités seront réorganisées, mais Obispo n'abandonne pas la scène. Pour Pascal Obispo, cette annonce n'est pas simplement un épisode heureux, c'est le symbole d'une transformation profonde, presque spirituelle. Pendant des décennies, l'artiste a été associé à l'image du séducteur passionné, de l'homme de scène fougueux, de celui qui se consumait pour sa musique. Derrière les lumières, il cachait pourtant une sensibilité à vif, une peur viscérale de la solitude, un besoin d'amour qui ne trouvait pas toujours son équilibre dans le tumulte médiatique. Ces dernières années, il a entamé un travail intérieur, non pas une retraite religieuse ou une crise existentielle spectaculaire, mais un lent processus de réconciliation avec lui-même. Il a confié à des proches que la notoriété lui avait parfois volé son intimité. Pendant longtemps, j'ai existé à travers les yeux des autres. Aujourd'hui, je veux simplement exister pour moi et pour ceux que j'aime. Cette maturité nouvelle, cette paix retrouvée, a fait de lui un homme différent. Et lorsque la vie lui a offert la possibilité d'être père à nouveau, il n'a pas hésité. Il a accueilli cette surprise non comme un défi, mais comme un signe. Le signe que tout ce qu'il a traversé, les épreuves, les ruptures, les blessures, avait un sens. Contrairement à ses histoires passées, souvent épiées et commentées, la relation qu'il vit aujourd'hui reste protégée du regard extérieur. Pas de tapis rouge, pas de photos volées, pas d'exhibition. Sa compagne, selon plusieurs sources proches du couple, vit loin du tumulte parisien. Elle partage avec lui le goût des choses simples, la mer, la nature, le silence, la cuisine, les longues marches dans le sud-ouest, où Obispo a toujours puisé son inspiration. Ce cadre tranquille a permis à leur couple de se construire dans la durée, loin du stress des tournées et des médias. Les amis du chanteur décrivent une relation apaisée, équilibrée, fondée sur la confiance, un contraste total avec les passions brûlantes du passé. Lui, l'homme des grandes chansons d'amour, des duos légendaires et des textes déchirants, semble enfin vivre ce qu'il a toujours chanté. Et cette authenticité nouvelle transparaît dans ses paroles, dans sa voix, dans ses apparitions publiques, où l'on perçoit une tendresse qu'il n'avait jamais totalement dévoilée auparavant. Dès l'annonce de la grossesse, les réseaux sociaux ont été inondés de messages bienveillants. Des milliers de fans, souvent fidèles depuis les années 90, ont exprimé leur joie. Il mérite d'être heureux. On sent que c'est sincère et c'est ça qui compte. À 60 ans, il prouve que la vie réserve encore de belles surprises. Certains internautes ont même partagé leurs propres histoires de paternité tardive, créant un véritable dialogue entre l'artiste et son public. Obispo a pris le temps de répondre à quelques messages, remerciant ses fans pour leur bienveillance et rappelant que la vie est un éternel recommencement. Ce lien direct, humain, sans artifice, illustre parfaitement le rapport qu'il entretient désormais avec ceux qui l'écoutent. Moins de distance, plus d'authenticité. Obispo ne parle plus seulement en chanteur, mais en homme parmi les hommes, conscient du temps qui passe et de la chance d'aimer encore. Ce qui rend cette histoire si émouvante, c'est qu'elle dépasse la sphère intime. Elle parle à toute une génération d'hommes et de femmes de 50, 60 ans qui refusent l'idée que le bonheur ou la parentalité est une date de péremption. Dans une société obsédée par la jeunesse, Pascal Obispo offre un contre-exemple lumineux. Celui d'un homme mûr qui assume ses années, ses rides, ses fragilités, mais qui ose recommencer, aimer et bâtir. Il ne s'agit pas d'une nostalgie du passé, mais d'une victoire sur le cynisme. Le message implicite qu'il envoie à travers cette annonce est simple et universel, il n'est jamais trop tard pour être heureux. Les émissions de variété et les chroniqueurs culturels n'ont pas tardé à s'en emparer. Certains y ont vu un conte moderne, d'autres une revanche de la tendresse sur la solitude. Dans les talk-shows, les débats se sont multipliés. La paternité tardive est-elle un acte égoïste ou un signe d'espérance ? Obispo, fidèle à lui-même, n'a répondu à aucune polémique. Il a préféré la pudeur au discours. Une leçon d'élégance rare dans le paysage médiatique français. Selon ses proches, Pascal Obispo vit cette grossesse avec un mélange d'émotion et d'humilité. Il s'implique dans chaque étape, accompagne sa compagne aux rendez-vous médicaux, se documente sur les méthodes modernes de parentalité, écoute, apprend.
C'est un autre Pascal, confie un ami de longue date. Avant, il était souvent ailleurs, toujours dans la création, dans la performance. Aujourd'hui, il est là, pleinement présent. Cette présence nouvelle bouleverse ceux qui le connaissent. L'homme pressé s'est arrêté, l'artiste a laissé place à l'humain. Et ce changement, loin de nuire à sa créativité, semble au contraire la nourrir. Plusieurs collaborateurs ont confié qu'ils travaillaient déjà sur de nouvelles chansons inspirées de cette métamorphose. Des textes plus intimes, presque chuchotés, où la voix raconte davantage qu'elle ne performe. Ce ne sont plus des hymnes à l'amour perdu, mais des berceuses à l'amour retrouvé. Obispo n'idéalise pas cette période. Il sait que la vie est fragile, que rien n'est éternel. Mais il choisit d'accueillir cette fragilité comme une force. Dans une récente interview, il a lâché cette phrase bouleversante. À 20 ans, on veut changer le monde. À 60, on comprend que c'est déjà beaucoup d'aimer une seule personne comme il faut. Cette maturité empreinte de sagesse donne à son parcours un relief nouveau. Elle prouve que derrière le succès et la gloire, il reste un homme, un père, un compagnon, un poète de la vie simple. Depuis plus de 30 ans, Pascal Obispo écrit la bande originale des émotions françaises. De Lucie Affin en passant par Tomber pour elle ou Millésime, il a toujours su traduire en musique ce que beaucoup ressentent sans savoir le dire. Aujourd'hui, il vit ce qu'il chantait autrefois, la fragilité de l'amour, le courage de recommencer, la beauté du temps qui passe. Ce deuxième acte de sa vie ressemble à une chanson qu'il n'avait jamais osé écrire. Pas une ballade nostalgique, mais une mélodie douce, réconfortante, où l'on entend battre à la fois le cœur d'un homme et celui d'un père. À 60 ans, Pascal Obispo ne cherche plus à courir après le succès. Il a connu les sommets, les salles pleines, les disques d'or et les triomphes radiophoniques. Ce qu'il désire aujourd'hui, c'est la paix, celle que seul l'amour véritable et la maturité peuvent offrir. L'annonce de la grossesse de sa compagne n'est pas un simple événement médiatique, c'est le reflet d'une transformation intérieure. L'artiste, autrefois bouillonnant, parfois impulsif, a appris à écouter le silence. Ses proches racontent qu'il passe désormais de longues heures à méditer, à marcher sur la plage ou à jouer du piano sans but précis, uniquement pour le plaisir de sentir la musique naître entre ses doigts. Il ne cherche plus à séduire ni à prouver. Il vit dans la gratitude, conscient que chaque jour est un cadeau. Cette sérénité nouvelle se ressent dans sa voix, dans ses mots, dans son regard. L'homme de scène est devenu un homme de cœur. Et dans cette posture plus calme, il a trouvé une nouvelle forme de force, celle de la tendresse assumée. Il existe des paternités précoces, faites d'énergie et de maladresse, et des paternités tardives, faites de conscience et de sagesse. Pascal Obispo appartient désormais à cette deuxième catégorie. Il sait ce que signifie être présent, il sait ce que le temps fait fuir, ce qu'il faut préserver, ce qu'il faut transmettre. La grossesse de sa compagne lui a redonné ce sentiment d'urgence douce, cette volonté de transmettre avant qu'il ne soit trop tard. Autour de lui, ses amis musiciens observent ce changement avec émotion. Il parle souvent de l'avenir, confie l'un d'eux. Pas du sien, mais de celui qu'il veut laisser à cet enfant. Il se demande quel monde il va lui offrir, quelle valeur il va lui enseigner. Pour un homme qui a longtemps misé sur la création et la reconnaissance, penser à la transmission est une forme de maturité ultime. Il n'est pas rare de le voir esquisser des mélodies au piano le soir, en imaginant déjà les berceuses de qu'il chantera. Il plaisante souvent. « J'ai chanté pour la France entière, maintenant je vais chanter pour une seule oreille ». Une phrase simple mais profondément poétique qui résume tout. La gloire n'est plus une fin, l'amour est redevenu le commencement. Dans l'histoire de la chanson française, rares sont les artistes qui ont su conjuguer passion, endurance et authenticité aussi longtemps que lui. Depuis les années 1990, Pascal Obispo a accompagné plusieurs générations. Ses chansons ont traversé les modes, les tendances, les crises. Il a écrit pour Florent Pagny, Patricia Kaas, Natacha Saint-Pierre, Johnny Hallyday, des refrains qui ont marqué l'inconscient collectif. Mais l'homme derrière ses succès a souvent douté. Il s'est remis en question, parfois au point de se retirer de la scène pour mieux se retrouver. Aujourd'hui, il semble avoir enfin compris le sens de tout cela. L'art n'est pas une course, mais un héritage d'émotions. Et cette conviction guide désormais chacun de ses gestes. Il ne cherche plus à innover pour plaire, mais à créer pour transmettre. Chaque note devient un message à destination de son futur enfant, un témoignage d'amour, un fragment de mémoire. Dans son studio du bassin d'Arcachon, il compose avec une douceur nouvelle. Les guitares sont plus chaudes, les arrangements plus intimes, la voix plus posée. Certains morceaux parlent déjà de la paternité, de la gratitude, de la promesse de veiller. Il a confié à un proche « Je veux que, quand il écoutera mes chansons, il entende un père, pas une star ». L'histoire entre Pascal Obispo et sa compagne n'a rien d'un conte de fées artificiels. C'est une histoire d'humain, avec ses doutes, ses ajustements, ses silences. Mais c'est aussi une histoire d'amour vrai, sincère, construite sur la patience. Lui, marqué par des années d'exposition, a appris à se protéger. Elle, consciente du poids de sa célébrité, a accepté cette réserve comme une forme de respect. Ensemble, ils ont trouvé un équilibre rare, un amour qui se nourrit du quotidien et non du regard des autres.
Leur maison dans le sud-ouest est devenue un havre de paix. Entre les oliviers et le bruit des vagues, l'artiste redécouvre les joies simples. Cuisiner, lire, jardiner, rire. Les voisins racontent dès qu'il se promène souvent incognito, un chapeau sur la tête, saluant les habitants du village avec chaleur. Rien ne trahit le chanteur célèbre, seulement un homme heureux ancré dans le présent. Et cette stabilité, il la protège farouchement. Pas de scandale, pas de polémique, pas d'excès. Le secret de sa longévité, artistique comme personnelle, réside là. Dans cette fidélité à soi-même, dans cette humilité retrouvée après tant d'années de tumulte. Dans ses récentes interviews, Pascal Obispo évoque souvent la notion de gratitude. Il dit qu'à 60 ans, il ne veut plus courir après la perfection, mais après la paix. Qu'il préfère la sincérité à la performance. Qu'il mesure désormais le succès non pas en chiffres, mais en émotions partagées. Cette philosophie, nourrie par l'amour et par la perspective de devenir père à nouveau, donne à sa musique une dimension presque spirituelle. Ses concerts deviennent des moments de communion, ses paroles des prières laïques. Chaque chanson semble désormais adresser un message d'espoir à ceux qui doutent encore de la vie. Vieillir, ce n'est pas perdre, c'est comprendre, a-t-il confié récemment à un journaliste. Une phrase simple mais qui résume parfaitement le tournant de sa vie. Son public, nombreux et fidèle, l'a senti. Obispo ne joue plus un rôle, il vit pleinement. L'arrivée de cet enfant marque le début d'un nouveau chapitre. Pascal Obispo ne se projette pas dans les chiffres, ni dans les classements, mais dans les années qu'il lui reste à offrir. Il parle souvent d'avenir au pluriel, celui de son enfant, de sa musique, de son engagement humaniste. Car oui, le chanteur continue de soutenir des causes qui lui tiennent à cœur. La recherche médicale, l'écologie, l'aide aux enfants malades. Mais désormais, ses engagements prennent un sens plus personnel. Ils sont le prolongement de sa paternité. Il a même évoqué la possibilité d'un dernier grand projet collectif. Un album multi-artiste qui rassemblerait plusieurs générations autour d'un thème universel, la transmission. Un moyen de boucler la boucle, de dire merci et de laisser une empreinte lumineuse avant de se consacrer pleinement à sa famille. Le parcours de Pascal Obispo rappelle une vérité intemporelle. Il n'y a pas d'âge pour renaître. Après avoir tout connu, la gloire, les excès, les désillusions, il a choisi de revenir à l'essentiel. Il ne fuit plus la solitude, il l'apprivoise. Il ne cherche plus le bonheur, il le vit. Cette grossesse inattendue, à 60 ans, n'est pas un caprice du destin. C'est le fruit d'une vie entière de recherche de sens. C'est la preuve qu'un cœur sincère ne s'éteint jamais. Et dans cette lumière douce, Pascal Obispo nous offre peut-être sa plus belle chanson, celle qu'il n'a pas encore écrite, mais qu'il est déjà en train de vivre. Pascal Obispo, à 60 ans, prouve que la vie n'obéit à aucun calendrier. Son histoire est celle d'un homme qui a tout donné à la musique et qui reçoit, en retour, le plus beau des cadeaux, la promesse d'un nouvel amour, d'une nouvelle vie, d'un avenir à bâtir. Son sourire, aujourd'hui, vaut tous les refrains. Il chante la paix, la maturité et l'espérance.